La Suzuki Gixxer 2018, una moto con un motor 155 cc. Es una moto, la verdad, bastante potente, aunque con motor pequeño. Es una moto de Suzuki. Cuenta con 5 velocidades, trae monoshock en la parte trasera, freno de disco en la parte delantera y freno de tambor en la parte trasera. Ya el tablero es totalmente digital, la verdad es una moto muy buena, muy económica y Suzuki es de muy buena calidad.